babungwena ungani iqembu leMlambos Express Band singakaze sibone idancer engumama idancer umama usisi onyithi inkazana usisi ikutshela ngamadoda wodwa sinokubona amanye amabhenda lokuspayisa up kube labo sisi abadlala unyawo laphana kwenziwa yini ukuthi umlambosa sikaze sikubone khona usisi bejikiza nje into ezifana zezo why umama bezela bazimvali banandisa njalo balendlela ehlukile yokujikiza from abobaba so lo chokuthi kanti ngobaba sihluleka alihluleki kodwa kashoda sesiyahluleka alright kumbe don't believe in female dancers kumbe endlini bathiwa bengabi khona ukuthi akula mama ezilongu uzaculwa akula mama ozajayiva awamkhosikazi wasemuntu vele ucabanga zona nakwazi business akuhlangana ungani ungazi kube lenkaza ejikiza hayi kungizibuza ukuthi why kumele kube labomama siyabuza lami why sesilubone lunyawo siyakwanisa mama lobo ngoma bengeke sure sinukile ngomatekeze beyifana ayabanuka abafana bami magezi bala nathi kodwa ke omama siyake sibaconsider ukuthi maybe ngomunye umnyaka singaba nabo because as we are speaking nkosikazi wami wayefuna ukuthi i-disco yakhona wayefuna ukuthi iqale ngapha kuMlambos because le stereotype lana maybe uthola ukuthi ethi ngabantu abathi bona women umfazi ojayive ihumba bemnyatsi bemkhulumelani bedlizanga olilema uthi hayi loba siko because eqinisweni umsebenzi sesibona abantu abaningi wesi abangapha kithi bangcono laborihana orihana babegida ngamapenti amapenti straight out into zonke lesifundisana but abakithi babehloniphisile umsebenzi akulanda ukuthi uvoxa amanzi uvoxa udaka ukuthi nje uyeyiswa yona irumba ukuthi mawugidi rumba wabonakala nje so yikho sizama ukuthi sikuqine khona ukurumba ukuthi uphele kuna lokho uthi lawo nje mawusebhendini uthatha namfana ukuyela ngihlalela ukugela lokhu kubona kakhulu kuMlambos ukuthi uthola kulabantu abadala kakhulu labo mama abadala abantu abakhulu bazifila besafe babe kuMlambos usenzwa ukuthi thina kuMlambos asifundisa into eyi-1 ukugida nhlamba 2 abantu inhlamba khona lokhu ukugida utsho khona ukuthi ayiwenza akazi ukuthi ukujikiza ukuthweka ukhona ukuthi okunye uthula sokudemo lokuzezinto njalo yakwazi kanjani kusikwazi ukungathi sokungcwelile yazi ukungcola ngokunjani hayi bezidlalo ukuze hayi izukulu wanje uyakwazi okunjani ukhona ugita ogisa sokudikisa ngathi kuse bedroom so into ezibana abadala abanye babona takusahloniphisa so iqembu that's why esikhathi esiningi laba iqembu labafana sometimes basebenzisa inyawo bona masugida zokusiza eqolo ngapha omunye sebamba omunye ngapha semlokuza hayi basket dancing uthe wena futhi unguyifaka lapha yes awusabe ukuthi bebekele kuyekano bazomkhama siyachayi music yabo khanda bongo mina sizwe bathi siyachayi music yabo bani so unlike araro sekhaya uvuka ngena ene kwazi ukuthi bazwe support iMlambos believe me next year uzozwa iMlambos yabihamba phezulu yaba noJofi mawulaye owakho nawe bayathatha Facebook bayathatha new brand new and exciting podcast yabantu episodes coming and it's going to be hot sabesikhatha kuma Facebook liyekele ukuye isirumba yakini lina kanti linjani yes ayirumba igeziswe ibe clean irumba ngaba clean abantu bazabuya because lesani sikhatha abantu irumba kwakala bayangikita baphatha bayebe mayembe kanti lokho bayidesi kwabo lokubona uchala bona ewe ngaphambili ngemuva uthanda ngidla into omfundisa hayi manje unto kona masokuvela okay all right akamatorokisi danko Jofi danko Mlambos Express Band phila kayi-1 new album it's hot it's sizzling hot it's rocking
thenge yakho nawe. Ciao ciao.